Wenang itu. Angaraksa, anguasa wakana, maruti kanang sétra Gandamayu. Aing sané mangkin Palungguh Ratu. Ring sétra Gandamayu né arang. Wenang juga panci naweh kakedeng. Sahanan kanang, wan-wanira Paduka Betari. Punika taler sami, wan-wan Ida Hyang Betari, Palungguh Ratu. Ingsun maka Ratu di kanan kuda, Ratu di kanan kala, wan Ratu di kanan liat, manut di kanan maya. Aing sané mangkin Palungguh Ratu, Ratu di Nata Buta Buktine, liat Buktine taler Ratu. Yén kéné sing kal mulih, yén pepuyan, pepuyan madeleng, pariwala. Aing sané mangkin Palungguh Ratu. Mangkin maledang-ledang. Ring sétra Gandamayu. Amun dina baktine nyiuhin panugrahan Ida Betari, pang prasida napak ring Ida, dini di sajeroning sétra, mémé lakar ngaé pasraman. Sané mangkin Palungguh Ratu nénten mawali mrika ring Puri Madeleng. Niki mangkin makarya pasraman, pisan kayun Palungguh Ratu. Yan mangkana enak pada alila-lila. Dalan jani pada masucian. Anggon cihna baktine nyiuhin panugrahan Ida Hyang Betari. Ayo, ngiring sané mangkin maledang-ledang. Waduh. Titiang, Ratu. Ini ada mirip mara nak nanang rade pariwara. Sayuwakti niki wénten taneman niki, Ratu, taneman alit-alit niki. Maka cihna, enak pada urip pakena. Maka padiosan sira Ida Kanti Mas pariwara. Aing sané mangkin ngiring idup punika. Rare nika né sampun padem, Ratu. Disubané idup alih getihné, lakar anggona né masucian pariwara. Aing yan sapunika ngiring-ngiring sané mangkin Palungguh Ratu. Ingat paduatan sira. Wah, iya, iya, iya. Yadnya, yadnya, ya, yadnya, kene, nang pariwara. Urusan cingak-cingakan Ratu. Sakanani kanang yaksa yaksi kala kali jin sétan kaman kedemit mangsa watek kali kanang liak sampun prapta napak ring sira Dyah Kanti Mas. Inggih Ratu, sami dedemit Ratu, yaksa yaksiné sami sampun padampiang iriki nyanggra niki. Mangkin Palungguh Ratu. Panugrahan Ida Hyang Betari, Palungguh Ratu. Inggih sami panugrahan Ida Hyang Betari niki. Yén kéto atan, makejang watekin sisian méméné, watekin liak makejang. Pang prasida nyak pada nangkil ring bibih méméné Palungguh. Inggih yén sapunika banggiang titiang sané mangkin ngaukan adin-adin titiang sisi anak bersama Ratu. Nah, adin-adin kok ajak makejang. Mai, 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 mai lo, dadaran, dadaran déwék. Nanak watek kali kanang sayong yang ini berarti empat poin kali satu. Nah, adin-adin lo ajak makejang. Jani lo suba ada di ajeng Ida Hyang Betari. Matur, matur lo. Durus sané mangkin pawecana, Palungguh Ratu, sisia makasami. Nanak watekin sayung sisianku bersama. Sahanani kanang liak, sahanani kanang disti, sahanani kanang tluh, perang dana, sahanani kanang buta buti bersama. Nah, adin-adin lo ajak ya. Jani menang, menang, menang. Mangkin bersama paduatan sira yatna punyanto. Nah. Pangraksa kadi kanang sétra. Di tanana manusa wani sampah perlu di kanang sétra. Nah, do nyén Nyai Kuna Yatna nyén dini di sétra. Yan ada manusa ané campah, patut wenang Nyai nyén. Nyapatan nyén manusa ané kok. Pang sing awak ke sétrané pariwara. Pang sing kanti cemer sétrané. Jani Nyai kuman tugas, lakar nyaga ngraksa. Yén ada manusa badi-badi, Nyai nagah, dadi Nyai nyakétan, men kéngkén. Nah, yan kéto, baos Ida Hyang Betari memang kéngkén, Nyai. Ngiring apa sih? Wantah sairing ipun Ratu. Yan mangkana sira-sira pada gelar kadi kanang kawisayan. Nah, yan kéto laokan, laokan.